Morning，Hello，大家早。嗯，其他人会不会知道9点半哦？哎，8点半在这里先哦。嗯，加恩 Alicia，你知道吗？我 send message 给他们了，他们没有回我嘞。加恩没有看我的 message。等一等啊。L 的人呢？我们会先，我们来做这个，你们进来的同学先做先，不要浪费时间啊。做第一到第九啊，现在第一题到第9题先。知道吗？
做好吗？这9题 ，Fancy、Richie、Bernice 还有 Annabelle， 哇，其他人全部去考到了是吗？准备考到了，没有人来上课了。OK，好，来，我们来讨论一下。since 我们这边才有4个人啊，所以你们一个人给我一个答案啊，一题的答案啊。所以第一题我们先看，OK，刚刚好 ，Vinci 是在我的这个名字下面。给来第一题，Antara berikut yang mana kamu merupakan skala penyata 啊？哪个是 skala penyata？ Excuse me。OK，VC 是讲 A，OK，答案是 A，V 啊，这个是 Scala 本雅的。这个呢，第二个是什么 Scala？什么 jenis Scala 啊？这是什么 Scala？这是 perwakilan 对不对？pecahan perwakilan，然后这个是 lurus，这个也是 pecahan perwakilan 啊，所以就有三种啦，本雅的 Scala lurus 跟 pecahan wakilan。如果你们不懂的话，这个叫做 pecahan wakilan 啊。C，这个是 B 的 ，OK。然后第二题是瑞奇啊，第二题啊，apakah jenis pengangkutan utama dalam peta di atas？ 你看这个 peta，所以它主要的交通是什么？瑞奇啊，其实你们可以直接开 speaker 来跟我讲答案的，会比较快一点啊。来，第二题，瑞奇会吗？你看一看这个图里面，交通工具，虽然讲还没有跟你讲很明显的交通工具，可是我们可以看这图，就可以知道了。Jalan Air、Jalan Raya 还是 Jalan Kereta Api？ 老师，什么？一起，答案是什么？答案是，你看这个是什么来的？这个黑黑的一条，这个一条啊，有人给我讲答案了，答案是 Jalan Raya，这是道路来的吗？这是马路来的吗？所以它的主要工具是加兰来耶。哎，我看我用这个笔圈起来了啊，加兰来耶，给方便我们下一次 bring，因为我相信我们应该是还没做不完的啦，这个方便我们下一次我们 bring 的时候，我会直接 bring 这一个我写的东西给你们呢。OK，然后三题，第三题是Vernice。Apakah pekerjaan penduduk di Kampung Mukim 还有 Kampung Nangka？ Mukim 跟 Kampung Nangka 他们人的本土度啊，他们工作是什么来的 ？Vernice Lie。Vernice 讲的是 B 啊，OK，我们看是不是 B？它靠近森林吗？说可能就是本巴拉干哦。OK，本巴拉干懂是什么哈？本巴拉干是伐木啊，哎，本巴拉干叫伐木。如果还有人不知道的话，为什么？哎，伐木。然后还有可能是本来给大吗？都没有个大都没有班的，说可能就是第四个啦，某木木。
hasil， 我们 hasil hutan， 所以是1跟4 boy。收集森林资源呐、OK， 然后接下来 Annabelle， 哪一个是 Ciri Pandang Darat Budaya？Ciri Pandang Budaya， 是人造的，对不对？你看我们讲人造的，所以是哪一个 ？Annabelle？OK， 答案是 Donkey， 人造或者是人种的 Donkey。bagus。然后一个是吉利板当打的 physical， 这个是 physical 吗 ？OK， 这个是我们的 physical 来的，像森林是 physical， 这个也是，这个是excuse me， 这是 physical 啊，单中也是 physical。OK， 好，接下来第五题回去 Vinci， mengapa berlakunya kejadian air pasang surut？air pasang surut 叫做什么？涨潮或者是退潮？涨或者是退 ？OK， 答案是因为 putaran bumi bagus。peredaran bumi 会发生什么啊？如果我是讲 peredaran bumi 的话，这答案是putaran bumi 啦。地球的自转会导致到涨潮跟退潮，还有白天夜晚哦。然后 peredaran bumi 会有 empat musim， 对不对？kejadian empat musim， 还有gerhana bulan、gerhana matahari， 对不对？那个日食跟月食。OK， bagus。然后 number 6 Rishi， 你有在吗 ？Rishi， 为什么知道你没有应我的？其他人都给我答案，为什么你没有的？你没有应我，你在吗 ？OK， 来，这个我们上一份练习有做过的。Pilih maklumat yang benar mengenai kejadian yang berlaku pada 23， 对，9月23号，923。这个时候，我们的 Hemisphera Utara 跟 Hemisphera Selatan 发生了什么事情？答案是，有人给我答案了 ，C。OK， 答案是 C。So， 我们的 Hemisphera Utara 哈，它会是在秋天，然后 Hemisphera Selatan 呢，它是在什么？它会是 musim bunga， 所以很容易的，看那是我有讲过的。那个我们要怎样看呢？我们是从这一边春夏秋冬 ，OK， bunga 夏是什么哈？panas dulu 还有sejuk，这样子来看。OK， 北半部是 bunga， 下半部就是 dulu， 北半部南部是 panas， 北部是sejuk。北部是 Luro， 南部是 Bunga sejuk panas， 所以这样子来看呢，你放一个这样子LB OK PS SP OK， 接下来 nomor 9， 不 nomor 9 pula， 第七题到 Venice， 对吗？Pilih maklumat yang benar berkaitan dengan hujan di Malaysia。我们的hujan现在下着雨啊，我这里现在下雨，所以我们的雨是怎样的？通常在年中都会下雨，年中是非常热的，我们国家。Kawasan lindungan hujan menerima hujan lebat 咩？OK，Vinci 的答案你对了，这个错了哈，我们不是在 Perkenal Tahun， 我们通常是在 Akhir Tahun 的。Akhir Tahun 这个错了哈，所以像他们这样
年尾的时候哦，很多地方在增水哦，是不是下大雨？然后我们这边如果是林东安啊，高山林东安湖江哦，它是蒙的你们湖江阳 sedikit， 哎，一点点罢了，说这个是错，所以答案是这个跟这个啦。Hujan bukit turun di kawasan tanah tinggi，然后 bermeluapan 形成这个地底上 hujan，然后变成雨下来。三跟四 ，OK bagus。OK，第八。Annabelle, antara berikut yang manakah benar tentang pengaruh cuaca dan iklim terhadap kegiatan manusia di Malaysia? Cuaca dan iklim. 在马来西亚受到最影响、最严重的，常被影响到的啦。cuaca 跟 iklim 只有这两个东西会影响，其他的不会的。Yes， 也就是我们的农业跟我们的渔业哦。那像这个时候，格兰丹啊、真甘露那些人不能出海了，OK，非常的严重，他们的那个什么，那个浪很大。Hello，明轩，哎，明轩在啥？小对，哎，明轩都会这样吃的，所以不行啊哈。我们已经讨论到第八题了哦，你快点哈。Oke, di cuci antara berikut yang manakah kesan jerebu terhadap kesehatan manusia? Wincy 是吧？是 Wincy 啊，到 Wincy 上，对，jerebu 烟霾对我们的人类的影响是 bagus，我们的 kulit gatal 啊，跟肺的问题啦，是答案是同题。OK，接下来10到多少题？10到18，现在做一下。
Dah siap? Chúng ta如何了？OK，来，我们来看第10题。Apakah perbezaan antara angin monsun 还有 angin tempatan？季候风跟我们的这个本地的 angin tempatan 我也不懂叫什么了哈。我 angin monsun 我就懂叫季候风，哎，angin tempatan。OK，so 它的区别是什么呢？哇哦，如果你看 A 了，angin monsun 啊，不 tiup 班这样打混咩？那你可能是不是那个是tempatan 啊？然后 tiup apa ada akhir tahun 啊，这个可能是 OK，可能是在 monsoon 哦，这个 terbalik 啊，这两个。然后 merangkumi kawasan yang luas 是 monsoon， angin tempatan merangkumi kawasan kecil， 对吗 ？Yes， 这个是我的答案。它的范围啊，angin monsoon 它范围很大，它可能包含了很多个国家。angin tempatan 可能是我们这一个地方的吧，这个地区罢了。OK， 然后在这里呢，我们看到这个 angin monsoon。OK， 我们的国家呢会有受到2种 angin monsoon 的这个那个季候风嘛，然后有2个 angin monsoon， 一个是 barat daya， 是不是？还有印象吗？会吗？我们来复习一下下了啊。第一个叫做 barat daya，barat daya。OK， 为什么它叫做 barat daya 呢？它是从哪里吹来的？先 OK， 这个是我们的，我把地球分一半啊。OK，Hemisphera Utara，Hemisphera Selatan。OK， 这个时候呢 ，Barat Daya 啊，通常是从哪里？它是从哪里吹来先的？它是从我们的 Australia，Australia 这里，澳洲。Australia 这个时候呢，它是什么季？它是什么musim？它是 musim sejuk。OK，它是 musim sejuk。musim sejuk 的时候啊，当时他们的tekanan 是高还是低的？它的tekanan 是定义，它的气压那边是比较高，所以呢，那个风就会从 Australia 这边吹，吹呀、吹，吹呀、吹，吹。OK，然后当它经过这个，因为它是在 Hemisphera Selatan，对不对？当它进入了 Hemisphera Utara 的时候，那个风会变方向，对不对？有印象吗？
当那个风变方向的时候，因为是我们的我们的putaran bumi，我们地球转动会影响到那风的那个pembiasan，对不对？哎，pembiasan华语我不知道讲什么了，哎，风的那个去向。所以当它去到 hemisphere utara 的时候，那风会往左边去还是右边去啊？还往右边去，所以你记得 hemisphere utara 的哈，这一边哈，这个风它会去右边 ，hemisphere 的风selatan的风它会去左边。OK，所以它上来这里的时候，风就会去右边。OK，去右边，然后经过那个印度尼西亚，然后才去到马来西亚这里啊，有点丑陋，画到啊。OK，然后去到马来西亚。对，所以通常呢，这个时候，它会从5月到9月这个时候，它吹的。OK，然后这边的呼降呢，它的雨量啊，我们讲它的雨量啊，不会很大。为什么呢？因为刚刚好它被这个苏门答腊我们被印尼 block 掉了，所以它的风没有那么的强大，它的雨也没有很冷吧。这个是 Barat Daya 咯，所以我们叫它 Barat Daya，是因为它从 Barat Daya 吹来的嘛。你看它这个十字架从这边吹上去，是不是 Barat Daya 这个地方？哎，Barat Daya，所以这个季候风我们叫它 Angin Monsoon Barat Daya。然后这边的 Tekanan 上半部这边Tekanan 呢，尤其是在那个 Asia Benua Asia 这边是 Musim Panas。它在母性 Panas 了吗 ？OK， 然后母性 Panas 这边的 tekanan 是 rendah 的，哎，它 tekanan rendah，所以风呢通常会从 tekanan tinggi 去到 tekanan rendah， paham？然后另外一个也就是我们的什么angin monsoon timur laut，OK， 我是写在这里它跟马来亚是同样东西的。timur laut 的话，我也是分一半。给风它会从哪里？它会从 Asia 这里可以从 Asia 这里吹开始，然后它会 bias 去到，因为它从这边去，它去到南半部的时候南半部的时候，它风会去往左边嘛，你自己的把那看，它是这边是它的左边了吗？OK，所以这边的话，它会去到哪里？它会去到 Australia，它最终的地方。所以这个 Australia 的时候，它是 musim， 它是在 musim panas， 然后这边是 musim sejuk。这边的 tekanan tinggi， 这边的 tekanan 是 rendah 的，可以吗？所以这个风呢，我们称它叫 angin monsoon timur laut， 因为它从 timur laut 吹来嘛，所以它叫 timur laut。所以这个时候我们的马来西亚这个，尤其是这个时候啦 ，OK， 11月到3月的时候，11月到3月的时候，我们这边都会下很大雨像吉隆坡、格兰丹他们都很常增水了，还有古晋那边，OK， 明白啊？这个是我们的季候风的啦，boleh faham？ OK， 好，会有要擦掉一下，不然它很乱的，那个旁边的就不管了，下次。这个是这个。Alright， mari kita tengok 11. Okay. Apakah faktor yang menyebabkan sistem pengangkutan padat di kawasan Berolek dalam peta di bawah？ 还是放大一点比较好吧。这个地方这地方是什么州来的？德仁甘路是不是？德仁甘路沿海这个地方说为什么呢？为什么他讲这些地方它的 sistem pengangkutan 很密集也是说讲它的 system pengangkutan yang baik lah 在这里。因为纯甘露我们知道它有 sektor perlombongan， 有 petroleum 在这里采矿、石油，
所以答案是 donkey。Victorium。哎，第12，mengapa jaringan pengangkutan padat di bandar utama di Malaysia？像主要城市哦，我们的jaringan pengangkutan它也是很发达的，就是很多很密集啊，有 MRT、LRT 这些。第一可能是 bandar 的，它的人口应该是很多的咯，对不对？人口多，还有呢，人口多有很多这种sektor perindustrian，然后perniagaan，所以他们很方便，他们export 这个把他们打，像我们有本拉博汉，我们有 airport 这些，方便他们 export 把他们打。答案是 boy。这边是我回答答案了吗？应该问你们是不是？OK，没关系。第13，我们该叫谁好呢？我们叫明选啊，明选也刚进来，还有佩佩也是啊，这两个迟到的。第13题，apakah kepentingan perkhidmatan awam dalam foto di bawah？这是什么的？这是 ferry 是不是？ferry 也是 speedboat 呢？不管它。它讲 Labuan ke Kota Kinabalu，从 Labuan 我去到 Kota Kinabalu，说它的重要性是什么？我找谁哈？我讲明选，第13题是什么答案？这个它的重要性是什么？明轩告诉我是 Donkey bagus menggalakkan perindustrian pelancongan， 还有 darjah ketersampaian bagus。这个字应该大家懂啊，darjah ketersampaian， 提高他们更容易到达那个地方啊。14题，佩佩。Antara berikut pengangkutan yang manakah dapat mengurangkan kendaraan di jalan？ 有，是这样容易的，也就是pengangkutan awam 啦，对不对？pengangkutan awam 就是 MRT 跟 bus awam 是不是？可以说答案是 C， 答案对不对 ？Bagus，OK， 对啊。15题，Annabelle 啊，apakah kesan perkembangan telekomunikasi kepada masyarakat di Malaysia？ Telecommunication 像我们的 Internet， 我们有 5G 啊，现在我们是已经没有3G 了啊，马来西亚我们全部把它变成 4G 啊 ，4G、5G ，so 这些的话 ，telecommunication 的成长发展带来什么好处给我们 ？Annabelle。Bagus， mengeratkan 我们的hubungan persaudaraan， 所以我们可以更加容易联系我们的亲朋好友们来促进关系。虽然讲是 MCO 没有得去探望，可是我们的关系没有疏远嘛，因为我们可以用 FaceTime WeChat Video Call 这些东西嘛。给第16题，我们倒回去宾 C。Apakah kepentingan alat telekomunikasi dalam foto di bawah kepada pelajar？ 你看好来学生啊。当然是 donkey 对吗？16 bagus， 他要我们储存我们做研究的资料，还有找这个资料啦。3跟4，什么是 mengundang 吗？你们懂什么叫做 mengundang 这个马路吗？mengundang 是我们是 hacker，可以去 hack 你朋友的资料 ，hack 他的 account， 或者是 melayani laman sesawan hiburan。还有melayani laman sesawan hiburan， 就是我们去上那些什么娱乐网站那些不该上的网站很多了啊。17是谁？17到 Vernice。Mengapa masyarakat di utara Siberia membunuh binatang？
Siberia 是很冷的，对不对？在 Australia Australia 不是 Russia 那一带，为什么呢？因为他们要得到bahan尤其是bahan makanan untuk terus hidup. Apakah faktor sektor perikanan maju di negara dalam maklumat di bawah 日本、中国还有 Korea Utara 为什么他们的渔业那么的发展呢？明轩，像日本、中国、Korea Utara 是 Korea Utara 呢？为什么呢？为什么他们的渔业这么发展？明轩讲 C 呀，第18。OK， 我们来看一下哈。他menggunakan teknologi perikanan bagus，然后 yes， 他们呢有这个 arus sejuk 跟 arus panas促进了这一个 plankton pertumbuhan plankton 的生长。这 plankton 的好处是什么？食物，鱼的食物嘛，所以那边的鱼就很多食物吃，鱼量也很高，很多咯。所以是2跟3 C bagus。OK， 来，接下来19到25，现在做。什么呀？这个OK，来，我先 disconnect 这边，大家重新 join 回来哈。